TV sisamaraarput. Nummer 3, Holger Petrussen. Aallartitsissaaq. GSS-iminngaanneersut pingasoqaqqapput. Massakkut KTAS Nipaa maannakkut iluarsinnarmat Maniitsup timmisartorfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaatitsinerput tassa ingerlaterujoorparput. KTVI Kangaamiuninngaanneersoq uani unamminermi arfinileraaqqalluni siuaqqalaarpoq. GSS Nuumminngaanneersoq pingasoqaaqqalluni kinguaqqasoq. Uku unammisuusut ippassaani ataasiarlutik imminnut unammereerput. Unamminermi naligiiffioqisumi sættit tallimaanni pointinik marlunnguanik KTVI Kangaamiuninngaanneersoq ajugaanikuuvoq. Tassa Stiffip eqqartutsialeraluarpaa ullumikkut unamminissat sioqqullugit inissisimaneq KTVI aamma GSS tamarmik tallimariarlutik ajugaanikuullutik finalimut anngunnissaminnut periarfissagissaarput. Nummer 3-tut inissisimagallartut I-69 Ilulissaninngaanneersut taakku pingasoriarlutik ajugaanikuupput. I-69 finalimut anngussinnaanissaminnut periarfissaqarniassaguni KTVI-p uani unamminermi ajorsarnissaa pisariaqartippaa aammali sættit apeqqutaassallutik. Maanna aatsaamik oqaatigalugu I-69-ip finalimut anngunnissaminnut periarfissaa mikisuararsuuvoq. Tassa uani KTVI ajorsassappat taavalu I-69-ip unamminissani tamasa ajugaasariaqassagamigit finalimut anguniassaguni. Ullumikkullu aamma naapittussaallugu KTVI. Aammalu I-69 AVI-mut unammisussaalluni angutini tassanilu aamma ajugaanissartik pisariaqartippaat. Kisianni tassa unammisut naligiittorujussuusaramik sulimi nalunarallarpoq. Arnat unammineranni I-69 aamma AVI tamarmik tallimariarlutik ajugaallutik siuartuupput. Nummer 3-tut inissisimagallarput KTVI Kangaamiuninngaanneersut PVN nummer 4-aagallarpoq. CV-70-ilu suli maannamut ajugaanani arnani nummer 5-itut inissisimagallarluni. Angutini I-69 nummer 3-tut inissisimagallarpoq. Nummer 4-tut AVI inissisimalluni. Tassa imaappoq unamminerit aallarniutaasut naammassippata siulliusut marluk finalemi unammisussanngussapput. Taavalu nummer 3-tut 4-tullu inissittut taakkuujumaarput bronzennanniunnermi unammisussat. Joshua Jørgensen maannakkut arsamik aallartitsissanngorpoq. Netsit attorneqarput taamaasilluni KTVI pointinik pissarseqqilluni. Imaassinnaartut aamma malugisimassagunarsivaat KTVI-mi arsartoq pingaaruteqarluinnartoq Ujuansinnguaq Kreutzmann. Uani unamminermi arsaqataanngimmat inuttaatut oqaluttuarnera malillugu kiisimmigut annerisaqarami taamaattumik uani unamminermi arsanngiinnarallarluni qasuersaarpoq. Uanilu unamminermi KTVI ajugaassaguni tassa finalimut anngunnissaminik qulakkeerisussaavoq. GSS marloriarluni I-69-imut ajugaareernikuugami aamma finalimut angutereersutut oqaatigineqarsinnaalereeqqasoq. KTVI pointinik pissarsivoq. Henrik Martinsenip aajuna asseeriartut qulaatilaannguarlugit inoqanngitsumut inissitaa pointimik pissartitsissutaasoq. Rafael Rosing arsaq maannakkut aallartitsivoq. Sakkortuumik illuatungaaneruneqaraluartoq. Tiguneqarpoq. Uanilu iluatsippaa. Taangaatsiarlugu. Julian Papi Kofod illuatungaaneeruvoq. Taamaasillutillu arfineq-pingajussaa GSS-iminngaanneersut pointimik pissarsipput. Jesper Vichis aallartitsissaaq. Illuatungaaneernaguli taamaasilluni KTVI pointimik pissarseqqippoq. Una unammineq naligiiffigingaatsiassappat dommeri tassa periarfissaqaramik ajugaanissaminnut. Taamaattumik imaasinnaavoq sættit tallimariariataarsinnaasut aamma. Julian Papi Kofod illuatungaaneerulluaqqippoq. Asseriartup tali akulloqqutilaarlugit natermut tutsippaa. Michael Lennert arsamik maannakkut aallartitsivoq. Tassa aamma Michael ukiut 30-ssaanni peqataaneqarpoq. Arsaq anisimmagu KTVI 13-issaa maannakkut pointinnappoq. 13-9. Illuatungaaneeriarneqarpoq iluatsinneqanngimmat. GSS pointimik pissarseqqippoq. Julian Papi Kofod aallartitsilerpoq. Pilutaq Lundblad illuatungaaneerullualaarpoq. Pointillu nikiassutaasut maanna marluinnaalerput. Aajuna asseriartoq saneqqutilaarlugu arsaq illuatungaaneerpaa. Jaaku Aqqap masseraluaraa Mikaelip. Aattup. Blokkerluarlugu. Nukappip. Aamma assiinertik iluatsilluarpaat, taamaasillunilu pointi nikiassutaasoq maanna ataasiinnanngorpoq. GSS 12-eraarpoq, KTVI 13-eraaqqasoq. Mika Olsenip niaqqi patillugu taaka nikorfuunaluaa arlaannik pisoqarsimanersoq. Maannali tassa Julian Papi Kofod arsamik aallartitsisussanngorpoq. Arsaq illuatungaanut ikaaqqarluinnarpoq, taamaasillutillu 13-inik tamarmik pointinnallutik naligiikkallalerput. Julian Papi Kofod arsamik aallartitseqqissaaq. Joshua Jørgensenip kamimmi singii qilersorluareeriarpagit. Holger Petrussen, illuatungaaneruvoq. Siusinaalaalerpaat. Suli. Aamma una asserluarneqaraluarpoq, kisiannili arsaq anivoq. Taamaasilluni GSS pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. 14-eraarluni KTVI 13-eraaqqasoq. Nukappip sakkortuumik patitsarnini atorluartaramiuk. Ullumikkut unamminerit malinnaaffigisassavut tassaapput una unammineq KTVI aamma GSS unammisut. Angutit unamminerat AVI 69 aamma malinnaaffigissavarput. Kiisalu arnat unamminerat AVI KTVI malinnaaffigiumaarlutigu. Taavalu ullumikkut unammineq kingulleq malinnaaffigisassarput tassaavoq KTVI aamma I-69 angutini unammisut. Taanna unammineq kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut aalajangiisuatarsinnaavoq. Una unammineq qanoq naammassineqarnersoq apeqqutaassalluni. GSS 15-eraarluni siuarpoq. KTVI 14-eraartoq. Maannakkut KTV-minngaanniit Suulut Petrussen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Osvald Jørgensenip illuatungaa anoreerkani iluatsinngilaarpaa. Unammisut naligiilerput tamarmik 15-15. Suulut Petrussen aallartitseriassaaq. Nukappip Fontanip illuatungaa anoorluaraluarpaa, aavi KTV-llu assorluarlugu. Taamaasilluni GSS pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimaalaaqqilerpoq. Pilutaq Lundblad arsamik maannakkut aallartitsissaaq. Illuatungaa anoreerneqartoq iluatsinneqanngimmat pointitigut maanna naligeeqqilerput. Tamarmik 16-eraarlutik. Holger Petrussen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Jasper Vittus, kortmassimik taasagaannik iluatsitsilluarpoq. Taamaasillutillu GSS 17-16-imik siuarsimalaalerlutik. Nukappip Fontain aallartitsissaminut aallartitsilerpoq. Jaakuaqqap iluatsippaa. Thomassen smasherillualaarpoq aasiit. Ippassaq unamminerminni sættimi siullermi smashertakkani inissinniaqqaalaarsinnarlugit unamminerup naajartornerani smashertakkani ilisarnaatigilluakkani iluarsisorujussuuai, uumalu unamminerup aallartinnerani tamanna ajunngitsumik inissereersimarpasippaa. Arsaq assakaalluni uku unammiffiannut pimmat pointinnatsitsinertaqanngitsumik unitsitsillatsiarneqareersoq maannakkut Jaakuaq Thomassen arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq attorneqarani anivoq. Henrik Martinsenip illuatungaa anooriagaa iluatsinneqanngimmat GSS pointimik ataatsimik siuarsimalaaqqalerpoq. Massakkullu nummer 12, Joshua Jørgensen, aallartitsivoq. GSS pointi pissarsivoq. Julian Kofod, Julian Papi Kofod pointinnatsitsimmat GSS taamaasilluni 19-eraarpoq. KTV 17-eraaqqasoq. Joshua Jørgensen arsamik aallartitsivoq. Nikap iluatserakkani iluatsinngitsuulaaramiuk. Unammersualaavipput maannakkut. Nukappip Fontain. Suli akersuusoqarput. Ai. Henrik Martinsenip illuatungaa anooriakkani iluatsinngimmagu GSS pointimik pissarseqqippoq. Massakkut 20-eraarput, KTV 17-eraartut, Joshua Jørgensen aallartitsivoq. Aamma asserluarpaat. Anginerunertik GSS-ermiut iluaqutigisaqattaarpaat. Suu. Ukua arsartut arlallit 1,90 sinnerlugunnguatsiarpoq angissuseqartiteramik. Ukuli KTV-minngaanneersut mikinerugaluarlutik aamma pissillaqqeqaat. Suu. Joshua Jørgensen arsamik aallartitsivoq. Marloriarpaa. KTV pointimik pissarsivoq. 18-21. Rafael Rosing arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Nukappip Fontain Illuatungaanerulluarpoq. Nukappiaq aamma tassa pissillaqqissuugami, smasherillaqqissiullunilu. Jasper Vittus, arsamik aallartitsilerpoq. Aningajavikkunaraluarpoq. Aamma. Henrik Martinsenip illuatungooriakkani, illuatungaanerugakkani iluatsinngilaarmagu. GSS-ip pointit marluinnaat maanna amigaatigilerpai uani sætimi ajugaasuuniarnissaminut. Jesper Vittus aallartitsivoq. Aamma marloriarlugu arsaq attorneqarpoq. Aamma sisamariarlugu arsaq attorneqarpoq. Taamaasilluni KTVI pointimik pissarsivoq. Mika Olsen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. 19-23. Arsaq atoriarnissaani akunnattuungasoqalaarmat. Set bold. Set bold. GSS-ip uani sætimi siullermi pissarsiarivaa. Michael Lennert aallartitsilerpoq. Nukappi Fontanip arsaq natermut tutsippaa, tassalu sætimi siullermi GSS 25-19-imik ajugaavoq. Minutsit pingasut utoqqatigilaasapput. Taamaalinnerani illuatungaani arnat arsartut. PVN aamma KTVI arnat unammineranni maannakkut sætimi siullermi ingerlapput. KTVI siuarsimalaarpoq 18-eraaqqalluni, PVN 17-eraaqqasoq. Maannalu 18-18-imut naligiilerlutik. PVN arsamik aallartittussanngorpoq. Sakkortunaalaarlugu arsaq animmat. 19-18 KTVI-mut. Marianne Kreutzmann arsamik maannakkut aallartittussanngorpoq. Qanormita una naggaserneqassava? Maaliap sakkortulaamik smaseraluarpaa. Belinda P. Lange illuatungaaneruvoq, suli arsaq ingerlavoq. PVN pointinnappoq, 19-19. Assorsuaq naligiipput. Sætti siulleq. Tassa PVN-ip uani unamminermi sættinik pissarsinissiani iluaqutiginiartussaassavaa bronzennanniunnermut angunnissani qulakkeerniassaguniuk. PVN aamma C-70 naligeeqalutik unamminikuupput sættit tallimaat aqqusaaqqaarlugu. PVN ajugaaqqalaarnikuulluni. Kisianni tassa allat angusaat C-70-ip isumalluutigisussanngornikuuai bronzennanniunneq anguniassaguniuk. Taakkunukua pointinnatsinneqartut. PVN pointinnappoq, 20-19. Pointimik ataatsimik siuarput. Nukannguaq Berglund aallartitsivoq. Dommerit angutit unammineranni siggarmata tassa minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartoq naammassivoq. Taamaattumik assiliivik illuanut saatilaariarlugu angutit unamminerat Kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut aalajangeeqataasussaarujussuaq malinnaaffigalugu nangissavarput. Sætimi siullermi GSS 25-19-imik ajugaanikuuvoq. Massakkut Lars Pavicius. Aallartitsilerpoq. Tassa unammersuarnermi malittarisassat imaakkamik pointit siulliullugit najoqqutarineqassapput. Taava pointitigut assigiittoqarpat sætsit ajugaaffigisimasat ajorsarfigisimasallu kisinneqartussaapput. Taamaattumik PVN aamma C-70 pointitigut assigiilissagaluarunik kisitsereernerup kingorna aatsaat aalajangerneqartussanngorsinnaavoq kikkut bronzennanniunnermut anngukkumaarnissaat. PVN maannakkut 22-20-mik siuaqqalaarpoq. Uani angutit unamminerani GSS 2-0-imik siuaqqavoq. Holger Petrussenip illuatungaanuunga iluatsinneqarpoq. Taamaasillunilu KTV pointimik pissarsilluni Henrik Martinsen maannakkut arsamik aallartitsisussanngorpoq. Pilutaq Lundbladip illuatungaanuuriakkani iluatsinngilaarmagu KTVI pointimik pissarseqqippoq. Massakkut unammisut naligiilerput tamarmik marloriarput. Annaallualaavippaat. Illuatungaanuuriarneqartoq iluatsinneqanngimmat GSS pointimik pissarseqqippoq. Ima KTVI pointimik pissarseqqippoq. Henrik Martinsen maannakkut arsamik aallartitseqqilerpoq. Pilutaq Lundbladip arsaq ikaartereeraa, KTVI maannakkut periarfissarsiorpoq. Periataapallattaqqeqaat, arsaq anivoq, taamaasilluni GSS pingajussaa pointinnappoq. Arnat unammineranni 21-22 PVN-imut. Uani. Sætimi siullermi. Patitsillammattortartik Johansenngooq soorlu maqaasilaaraat. Suu, malunnarpoq. Taamaakkaluartoq pointit nikingassutaasut annertugisassaanngillat. GSS sisamaraarpoq. KTVI pingasoraartoq. Uani unamminermi GSS ajugaariataassagaluarpat sætsit qassit ajugaaneraat aamma naatsorsuinermi apeqqutaaqataalersinnaavoq kikkut finalimut angunnissaasa naatsorsorneqarnissaannut. Takussavarput una unammineq qanoq naammassineqarumaarnersoq. Michael Lennert arsamik aallartitsilerpoq. Nuka Fontaine, natermut tutseriakkani iluatsinngilluinnaqqissaarpaa. Barnabas Martin. Maannakkut smashimik. Barnabas Grossmannip. Annaallualaavikkaluarpaa. Aajuna. Mikael siornatigut. Michael Lennert nummer 10 kiatilik smasherisartuulluni aamma arsaqataasarnikuuvoq maanna ukioqqortusinermini qummorisartutut qallunaatoorlugu hæveritut atuuffeqarneruvoq. Taamaakkaluartoq. Kisianni tassa tunniussai toraarsilluartarami iliminut aamma iluaqutaasaqaasuli. Suu. Soorlu una. Kisiannili arsaq anivoq. Kisianni aamma ilaanneerarluni patitsarpoq. Aap. Angisuukasiugami. Suulut Petrussen arsaq maannakkut aallartitsivoq. Ai. Silmanngitsoorfigineqarpoq arsaq utersaartoq. Taamaasilluni GSS pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Arfineq-marloraarluni. KTVI tallimaraaqqasoq. Arnat unammineraanni KTVI sæt pointinnaqqavoq maannakkut 24-22. Kinguaqqaleraluarsinnarlutik angumateqqinnikuupput. Taava maannakkut GSS pointinik pissarseqqippoq. Arfineq-pingasoraarluni KTVI tallimaraaqqasoq. Jaguar Petrus Thomassen illuatungaanerugaluarpoq asserluarneqarlunili. Aappaagumut Sisimiuni unammersuarnissamut pissanganassaaq kikkut peqataajumaarnertut ukioq manna Asiamiut angummatinngilaaramik. Tassa, soorlu aappaagu peqataasappata aamma pissanganartut ilagissavaat. Olga Petrussen, illuatungaaneruvoq arsarli anivoq. Taamaasilluni GSS pointinik pissarseqqippoq. Arsartuminnik taarsiipput Jens Jørgen Petersen maannakkut isertinneqarpoq Holger Petrussen qasuersaarallartoq. Maannakkullu arsamik aallartitsissaq Julian Papi Kofod. Nukapi Fontaine smasheriarluarpoq aamma pointinnassutaasumik. 11-5. Tassalu team timeout maannakkut uani unamminermi team timeout siulleq KTVI-mit piumasarineqarpoq. Tunuani. Nangaarusaarunnaalaarta. Allami sakkussaqanngilagut upatittaasussaavugut. Ajorpata oqassaasi taava. Ila. Oqartanngikkutta aaqqikkiartornavianngillat ila. Sikringimik tamassi siuaqqasoortarpusi. Aap. Taasi kinguaqqasassi. To, tre. Qiimanerunissaq Mika Olsenip ujartornerullugu sungiusaasutut arsaqatini oqaluffigereermagit maannakkut sætsit aappaanni unammineq ingerlaqqissinnaanngorpoq. Julian Papi Kofod maannakkut arsamik aallartitsissaaq. GSS aqqanileraaqalluni siuarsimavoq, KTV tallimaaqqasoq. Jakuaq Thomassen illuatungaaneruvoq asserneqarlunili. Taamaasilluni GSS pointinik pissarseqqippoq. Maanna aqqaneq-marloraarlutik KTVI maannamut tallimaraartut. Johansinnguaq Kreutzmannip peqataannginnera KTVI-p assorsuaq malugeqqavaa. Tassa kiasimmigut ippigisaqarnini pissutigalugu uani unamminermi peqataanngiinnarallassalluni aalajangersimavoq. Anniangaatsiarnerarami Nukappi Fontaine pointinnatsitseqqippoq. GSS taamaasilluni 13-eraarpoq. KTVI tallimaraartoq. Nammineq sakkortuut arlallu Johansinnguaq peqataaffigisarami isersimaanangajavittarlunilu, isersimaanavittarluni. Taamaattumik nukippassuit atornikuugamik aamma. GSS pointinik pissarseqqippoq. Maannakkut 14-eraarput, KTVI tallimaraartoq. GSS aallartitseriassaaq. Iluatsinnaguli. Julian Papi Kofod. Massakkut KTVI aallartitsivoq, Jens Jørgen Petersen. Iluatsillugu. Taamaattumik KTVI arfineq-marloraarpoq. Jens Jørgen Petersen aallarteqqissaaq. KTV pointinnaqqippoq, arfineq-pingasunngortik, Jens Jørgen Petersen. Aallartitseqqilerpoq. I-69-ermiunut uku arsartut isaariarmata. I-69 finalimut angunniassappat periarfissat qanoq isikkoqarnersut paasiniaaffigilaarakkit periarfissat annikitsuararsuupput, kisianni periarfissaqarpoq suli. Uani unamminermi KTVI 3-0-imik ajorsassappat I-69-ip finalimut angussinnaanissaminut periarfissaq pissarsiarissavaa, kisiannili I-69-ip AVI-mut 3-0-imik ajugaanissani pisariaqartissallugu. Taavalu aamma ullumi unamminermi KTVI-mut aamma 3-0-imik ajugaasariaqarluni. 3-0, 3-0, 3-0. Taamatuinnaq ingerlasoqarpat aatsaat I-69 finale angusinnaavaa. Allatut oqaatigalugu KTVI aamma GSS finalimut angunnissaminnut maannamut periarfissagissaarnerupput. Uani unamminermi GSS ajugaassaguni finale tassa finale qulakkeereernikuuaa I-69-imut marloriarlutik ajugaareernikuugamik. Julian Papi Kofod, illuatungaaneruvoq. Nuka P. Fontain, illuatungaanerulluarpoq, angumeringajavikkaluarpaat, kisiannili arsaq natermut tuppoq, taamaasilluni GSS 17-ereerpoq. KTVI quleraaqqasoq. Josva Jørgensenip illuatungaanerugakkani iluatsinngimmagu KTVI pointit maannakkut pissarsivoq. Rafael Rosing massakkut aallartitsissaaq. Arnat unammineranni sættimi siullermi KTVI PVN-imut pointit marlunnguanik ajugaqqalaarnikuuvoq. Ala. Ala. Tassa eqqaaqqilaarsinnaavarput qineqqusaartunik aallakaatitsinersaq pissutigalugu. Uani Jesper Witzesip torrallalluinnarlugu arsaq massappaa akersuutigaatiararlutik. Qineqqusaartunik arsamik assakaalluni takkuttoqarsimammat pointinnassutaanngitsumik tamanna unitsinneqarallarpoq. Eqqaaleruttorlugu una qineqqusaartunik aallakaatitsisoqartussaanera pissutigalugu. Unnuup nalunaaqutaq arfineq-marlunut unammineq aallartittussaq aallakaatitsisinnaassannginnatsigu. KTVI pointinik pissarseqqippoq. Imaariaannaagami unamminerit kingulliit aatsaat aalajangiisuusut kikkut finalimut angukkumaarnissaannut, kisianni imaassinnaavoq unamminerit nalunaaqutaq tallimanut aallartittut taakku malinnaaffigisassagut, naammassippata aamma inissittoqareersimassasoq takujumaarparput. Pissanganaqutaaginnarpoq tamanna. Suu. Joshua Jørgensen illuatungaanerullualaavikkaluarpoq. Ai. Jasper Witzes. Arsaq anivoq. Taamaalilluni GSS pointinik pissarseqqippoq. 18-eraarluni. KTVI aqqaneq-marloraaqasoq. Massakkullu Joshua Jørgensen aallartitsissaaq. Arsaq anivoq. Anisiinarlugu. Mika Olsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Taava tassa pointitigut inissinnerit najoqqutaralugit ullumikkut unamminerit naammassineranni kikkut siuartuunersut tulleriiaarneqareerpata taava aqagu unammisaqattaarnerit nalunaaqutaq qulinut aallartissapput. Arnat siulliullutik nalunaaqutaq qulinut bronzenniutissapput. Angutit ulloqeqqata missaani bronzenniullutik aallartikkumaarlutik apeqqutaajumaarpoq. Qanoq sivisutigisumik arnat bronzenniunnerat ingerlasimassanersoq, tassa unamminerni aallarniutaasuni unammiffiit marlunngorlugit ingerlasoqareersoq. Aqaguminngaanniit unammiffik timersortarfiup inersuata qeqqata tungaaniittoq kisiat atorlugu unammisaqattaartoqassaaq. Pissanganassaaq. Henrik Martinsenip illuatungaanerugakkani iluatsinngimmagu GSS 19-eraarluni siuarpoq, KTVI maannamut 15-eraaqqasoq. Suli KTVI-p uani sætimi ajugaanissani angumerisinnaavaa. Unali smasheriagaq iluatsinneqanngimmat GSS 20-ssaa pointinnilluni. 20-15. Jesper Vitsis aallartitsissaaq. KTV suli periarfissaqarpoq. Uani aamma GSS pointimik pissarseqqippoq. Jesper Vitsis. Aallartitsivoq. Jens Jørgen Petersenip. Arsaq angumereqqarluinnarneqarpoq. Pilutaq Lundbladip arsaq illuatungaanerujarneqartoq asserluarpaa, taamaasillunilu GSS maannakkut 22-eraarpoq, KTVI 15-eraaqqasoq. Ja, kiisami iluatseqaa. Henrik Martinsen illuatungaanerujarnermini assigisut eqqusungarsinnarlugit arsaq animmat. Taamaalilluni KTVI pointimik pissarseqqippoq. 16-22. Illuatungaanerujakkanili uani iluatsinngimmagu GSS 23-ssaa pointinnappoq. Michael Lennert aallartitsilerpoq. Barnabas Kreutzmann siullu. Netsit attorneqarput kikkunnimmita. Aap, GSS-iminngaanniit attorneqarsimapput, taavalu Suulut Petrussen massakkut aallartitsilerpoq. 17-23. Qilaaq attunngilaalaarlugu Nukappik Fontain illuatungaanerulluarpoq. Ai. Aammali Julian Papi Kofoed assiilluarneratigut GSS set boltimik maannakkut pissarsivoq. Julian Papi Kofoed maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Kukkusumik tummartoqarpoq. GSS-ip pointimik pissarsinerani kinguneqartumik. Taamaasilluni sætsit aappaanni GSS 25-17-imik ajugaavoq, sætsimi siullermi 25-19-imik ajugaareerlutik. Minutsit pingasut missiliorlugit oqaloqatigiinneranni assiliivik illuatungaanut aamma saatiallalaassavarput. Arnat unammisut ukua tungujortunik taarnerulaartunik kiatillit tassaapput KTVI Kangaamiuninngaanneersut, PVN Nuumminngaanneersoq unammivaat, PVN qulingiluaraaqqavoq, KTVI arfineq-marloraaqqasoq. KTVI-lu pointimik pissarseqqippoq. Pointerpaalussuaq siuaqqapput PVN. Naagga. Naagga. 8-9. 8-9. Nå, takunerlukkiaana. Aviaja Kreutzmann maannakkut arsamik aallartitsivoq. Ja. Nukannguaq Egede. Arsamik illuatungaanerunermini iluatsitsimmat pointitigut maanna naligiikkallalerput tamarmik qulingiluaraarlutik. Aviaja Kreutzmannilu maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Ala. Unammineq malinnaaffigisarput KTV-ip aamma GSS-ip unamminerat naammassippat unammineq tulliullugu malinnaaffigisassarput tassaavoq angutini I-69-ip aamma AaVe-ip unamminissaat taanna malinnaaffigisassatut toqqarnikuuarput ippassaq unnukkut KVK tassa volleyballtertartut kattuffiat suleqatigalugu nalilersueqatigiilaaratta unamminerit sorliit ullumikkut aalajangiisuunerussanersut tassa uani GSS 3-0-imik ajugariataassagaluarpat suli finalimut anngunnissaq I-69-ip angumerilaarsinnaanngussagamiuk pisariaqartissalluguli AaVe-mut 3-0-imik ajugaanissani PVN uani isigisatsinni pointinik pissarseqqippoq tamarmik quleraarput. Massakkullu. PVN aallartitsilerpoq. Sakkortulaakasimmik. Ai. Karina Larsen Rosingip aallartitaa. Pointimik pissarsissutaavoq. Karinalu maannakkut arsamik aallartitseriaqqissaaq. PVN aqqanileraarpoq. KTV quleraaqqasoq. Aamma iluatsippaat. Tamarmik aqqanileraarput. Angutit unammineranni dommeriusut siggarlutik nalunaarput arsartuusut avalaqqissasut. Taamaattumik una unammineq aamma kikkut finalimut anngukkumaarnissaannut angutini malinnaaffigalugu nangissavarput. Sætini siullerni marlunni GSS ajugaanikuuvoq. Sætit pingajuanni ajugaassagunik tassa uani unamminermi ajugaasuussallutik KTVE sætimi tulliuttumi ajugaassagaluarpat sætit sisamaat aqqusaarneqassaaq. Uani dommeriupput tassa første dommeriuvoq Ilannguaq Petersen, AVS, taavalu anden dommeriulluni Tuppi, Tobias Møller. Taavalu KTVE aallartitsilerpoq. Jens Jørgen Petersen. Sulunnguaq Ilinnguakkaak maanna isersimatinneqarpoq GSS-ermiuni. Ippassaq kukkusumik atia taallugulu aamma kukkusumik allanili takutittoortarsimagatsigu toqqarterpugut inuttaata naqqareerpaatigut nummer 2-mik kiatilik. Tassaagami Sulunnguaq Ilinnguakkaak. Aamma, Sulunnguaq. Atit allassimaffiat siulleq pissarsiarisarput. Naapertorlugu sivitsuutitalimmik allaqqagami. Tassa taama pisoqallattaasarpoq unammersuarnerit ingerlanneqartarnerani timersuutini assigiinngitsuni. Ilaatigut atit kukkulaartumik allassimanillit. GSS-imi aamma isersimavoq Peter Rosing. KTVE pointimik pissarsivoq. Marloraarput. Taavalu Henrik aallartitsinni piareerpoq. Henrik Martinsen. Holger Petrussen, illuatungaaneruvoq. Ukappi Fontanip illuatungaanerugakkani sakkortunaalaarpaa. Malunnit ungasippallaamut tutsippaa. Taamaasillunilu KTV pointimik pissarsivoq. Maanna pingasoraarlutik GSS ataaseraaqqasut. Tassa KTVE sætimi ataasiinnarmiluunniit uani unamminermi ajugaassagunarpoq taava tassa finalimut anngutissaaq. Suu. Tassalu aamma pointinik pissarseqqipput maanna sisamassaat pointinnallutik. Nuanniippoq ukioq manna volleyballtimi pissartanngorniunnermi kikkut finalimut angunnissaat nalorninarpoq ullup unamminerat aallarniutaasut ingerlanneqarneranni ullup kingulliup aallartinnerani. Tamanna unammersuarnermi pissanganaqutaavoq, GSS pointinik pissarseqqippoq, aappassaa pointinnallutik. Peter Rosing aallartitsilerpoq. Jaakuaaq Thomassenip illuatungaanerugakkani iluatsippaa, sakkortoorujussuanngikkaluarpoq asseriartulli arsaq iluatsinnginnamikku. Mika Olsen maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Pilutaq Lundblad illuatungaanerugalluarpoq. Taamaasilluni pointit nikingassutaasut maanna marluinnaaleqqipput. Arnat unammineranni unammineq tulliuttoq tassaavoq I-69 aamma CF-70. Tassani unamminermi CF-70 ajugaanngikkaluarluni taamaattoq sætsimik pissarsisinnaagunarpoq, sætsimik ataatsimik marlunnilluunniit suli bronzennanniunnissaminut periarfissaqassaaq. Aap. Massakkut. Pilutaq Lundblad. Pilutaq Lundblad aallartissuaq. Arsaq ungasippallaamik tutsimmagu KTVI pointinik pissarseqqippoq. Taamaasilluni KTVI maanna arfinileraarpoq. GSS-ermiut sisamaraartut. Holger Petrussen massakkut aallartitsilerpoq. Ippassaq atia kukkullattaalaarsimagakku. Aap. Jaakuaaq Thomassenip smasheriagaa asserluarneqarpoq. Taamaasilluni GSS pointimik ataatsimik pissarseqqippoq. Nuka Bifontaine. 5-6. Maannakkut arsamik aallartitsilerpoq. Arsaq anguneqarneqarpoq. GSS pointinik pissarseqqippoq. Taamaasillutik tamarmik maanna arfinileraarput. Nuka Bifontaine arsamik aallartitsilerpoq. Ai. Jens Jørgen Petersenip. Arnat unammineranni KTVI sætsit aappaanni 19-eraaqqalluni siuaqqavoq AVI PVN 17-eraaqqasoq. Nuka Bifontaine aallartitsivoq. Taassuma unamminerup qanoq naammassineqarumaarnissaa, kikkut arnat bronzennanniunneranni unammiumaarnissaannut aalajangeeqataasinnaavoq. PVN uani arnat unammineranni pointinnanngeriataassagaluarpat imaluunniit sætsimik ajugaanngeriataassagaluarpata CF-70 bronzennanniunnissaminut suli periarfissaqartutut inissisimalertussaassagami, ullumilu CF-70 aamma PVN imminnut unammisussaallutik. Taanna unammineq nalunaaqutaq tallimanut aallartittussaavoq. Taamaattumik angutit unamminerat KTVI aamma I-69 malinnaaffigilerutsigu arnat unammineranni PVN-ip CF-70-illu qanoq ingerlanerat aamma tusartillattaajumaarparput. Ullumi pissanganartut arlaqarniaramik. Taamaappoq. Aamma inuit maani Maniitsumi naapillattaakkat ullaap tungaa pisunnitsinni naalagissasoqartuunnguatsiarpoq. CF-70 nuannareqarpaat. Tassa taamaappoq aamma arlalluartaramik. Inuusuttuaraannguugaluarlutik Aspikkooripput. KTVE pointinik pissarseqqippoq Henrik Martinsen. Patillualaavillugu. Aajuna asseeriartut akulloqqullualaavikkamigit. KTVE-lu maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Jaguar Thomassen. Sulunnguup qummut tunniussani iluatsilluarpaa Jas Pavicicip kortmatchimik taasagaannik illuatungaaneeriarnissaanut periarfissiilluarpoq. Taamaasilluni GSS pointinik marlunnik siuarsimalaalerpoq. Massakkullu Julian Papi Kofoed aallartitsivoq. Aamma. Aamma. Taanna sungiusarsimagunarpaat. Suu. Sulunnguaq ilinngivakkip aamma Jas Pavicicip uani sætimi aappassaa taamatut portorujussuanngikkaluamik qummorunerup kingorna illuatungaaneeriagassiineq iluatsippaat napasoq eqqorneqarmat KTVE pointinik pissarsivoq. 9-11. Arnat unammineranni sætsit aappaanni KTVE 22-18-imik siuaqqavoq. Maannakkullu Rafael Rosing arsamik aallartitserialerpoq. Peter Rosing. Aamma illuatungaanerualluarpoq. Sakkortuumik. Massakkullu Jesper Vitsis aallartitsilerpoq. Arsarli illuatungaaneruneqanngimmat KTVE pointinik pissarsivoq. Arnat unammineranni set bold KTVE maannakkut pissarsiarivaa 24-18. 10-12. Jens Jørgen Petersen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Peter Rosing. Sakkortungaatsiartorsuarmik akorneqarporli. Angumeqqarneqaqattaarpoq. Ai. Ai. Asserneqareerluni arsaq anisoq. Henrik Martinsen assut qiimaallaatigaa iluatsitsinani. KTVE pointinnappoq aqqanileraarluni, pointi ataaseq tassa maanna nikingassutaavoq. Arsaq qilaamut tuppoq. Taamaasilluni KTVE. Peter Rosing sakkortoorujussuarmik isummersoramiuk. Sulunnguaq ilinnguakkeeq. Marluk massakkut arsamik aallartitsilerpoq. Aamma Henrik Martinsen patitsini smassiani iluatsippaa. Sætimi siullermi smasseriartakkani inissinniaqqaalaarlugit maanna iluarsiimisorujussuugai. Suu. Maannakkullu tassa pointi ataaseq taamaallaat nikingassutaasoq. Naligiilerput 13-13. Henrik Martinsen massakkut aallartitsissaaq KTVE. Tassa iluatsitsugu. KTVE maannakkut pointimik ataatsimik siuarpoq. Team timeout GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Ila. Ajuusta. Ila. Sindaani pitumi, ila. Mutaani qumun. Mutaani poqqisippakkut taama. Suu. Tassa taanna unammersuarnerat aallartimmatali tusaqattaangaarput arsap illuatungaanerunerani arsamik attuineq siulleq qallunaatoorlugu modtagning pitsaasumik naammassineqartassasoq eqqaassutigineqaqattaartuarpoq. Henrik Martinsen arsamik aallartitsilerpoq. Nukappik Fontain illuatungaaneruilluaraluarpoq angumut eqqarneqarlunili. Arsaq anivoq. Taamaalilluni KTVI pointinik marlunnik siuarsimalerpoq. 15-eraarluni GSS 13-eraartoq. Tassalu uani sætimi KTVI ajugaassappat sætit sisamaat aqqusaarneqartussaassalluni. Qanormita una naggaserneqassava? Jaaku Artimaassenip smashikkani iluatsippaa, 16-issaa. KTVI maannakkut pointinnappoq, asseeriartut avaqqutilaannguarlugit titarneq tunorleq angunngilaalaarlugu arsartutsikkamiuk. Henrik Martinsen aallartitseqqilerpoq. Qassissaat. Aamma. Aamma. Taamaasillutik pointinik sisamanik KTVI siuarsimalerput. Naamik, attorneqarsimammat illuatungaanut. Nuutippaat 14-16. 14-16. Illuatungaaneruarneqartoq aamma iluatsinneqanngilaq, taamaasillutik pointinik kingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Peter Rosing maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq KTVI-p pointinnassutigisaanik, taamaasilluni KTVI 17-issaa pointinnappoq. Mika Olsen, massakkut KTV-minngaanniit aallartitsilerpoq. Aamma iluatsillugu. GSS pointimik ataatsimik pissarsimmat pointi ataasiinnaq maanna nikingassutaalerpoq. Pilutaq Lundblad arsamik aallartitseriartuussaaq. Ai. Suli ingerlavoq. Iluatsippat. Sulunnguaq Ilinngivakkip tunniuteriakkani iluatsinngimmagu KTVI pointinik pissarsivoq. Massakkullu Holger Petrussen aallartitsilerpoq. Una sætti KTV ajugaassaguni finalimut angutissaaq. Aap. I-69 ajugaasaqattaaraluaruni ajornakusuulissagami. Tassalu tamanna qanilliallaqqippaat. 19-16. Holger Petrussen. Ai. Kiap periassaneraa nerersuutigineqarmat KTVI pointinik sisamanik siuarpoq. Imminulliup isigigamik. Aap. Illit, illit. KTV assiisarnini akorseriaasarninilu iluatseqattaarpai. Suu. Aammalu pointinik pissarseqqillutik. 20-16. Finale qanilliallak. Taamaappoq. Holger Petrussen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Uani sætsimik ajugaagunikkut tassa finale qulakkiisavaat. Assalu. Assalu. 22-16. Pointit ilaqqippaat. Pissanganarsiartuaaq. Tassa uani sætsimi KTVI ajugaassappat sætsit sisamaat aqqusaarneqartussanngussaaq. GSS pointinik pissarseqqippoq. 17-issaa maannakkut pointinnillutik. 17-22. Mika Olsen anillassimavoq. Suli GSS-ip angumerisinnaavaa. Nuka P. Fontain arsamik aallartitserialerpoq. KTV-p arsartigut massakkut angivallaanngikkaluarlutik kisianni pissinnikkaat. Baanimiipput. Jasper Vitsis. Tassa taanna kort pointinnatsitsivoq. Jasper Vitsisip ilisarnaatsigilerpaa. Pukkitsunnguamik smassiisarami. Sulunnguaq ilinngivakkeriarlu taanna iluatseqattaarpaat uani unamminermi. Sætsit pingajuanni Sulunnguup isernerata kingorna. KTV-p pointit marluinnaat amigaatigilerpaat finalimut angunnissaminut. 18-23. Jaguar Thomassen massakkut aanartitsilerpoq. KTV 23-aqavoq. GSS 18-eqasoq. Soorluuna anigaluartoq. Qanormita una naggaserneqassava? Ai, arsaq anivoq. Taamaasilluni GSS 19-eqarpoq. Rafael Rosingip sakkortunaramiuk. Massakkullu Julian Papi Kofoed aallartitsilerpoq. Pissanganaq. Ai. Aamma iluatsinngitsoorpaat, tassa taamaasilluni GSS 20-ssaa pointinnappoq. Qanittiartorpaat. KTV-p pointit marluk amigaatigalugit team timeout maanna piumasarivaa. KTV-p piumasarivaa tamanna. Nipitu, saassussissaat. Ataasiinnanngortinniassaassuupput. Isuani taava. Amooriarpallaannginnassaaq. Qanimininnguaq. Smassartarnittut smassiinissaat. Qaa. Qaquutsoorput taanna. To. Ukua inuusuttunnguit suliaminnik naammassinnilluarsinnaasut tatigalugit Mika Olsenip nalunaarnera taama immaqa oqaasertalersinnaavarput. Nammineq pisarnermittut smasserisaqattaarsinnaagunik setbold angusinnaagamikku. Julian Papi Kofoed arsamik aallartitsivoq. Setbold. KTV pissarsiarivaa. Setbold. KTV-mut. Rafael Rosing aallartitsilerpoq. KTV finalimut angutissanerluni uuma arsap naammassinerani. Qanormita. Holger Petrussen. Jasper Vitsis. Pointinnatsitsivoq. 21-24. Suli setboldit pingasut KTV-ip pigisussaavai. Pointimik ataatsimik ilaqqissinnaagunikku finalimut angutissallutik. Tassalu KTV finalimut anguppoq. Uani sætimi ajugaangamik 25-21. Torrallaqqinnaarlugu smasseramiuk. Tassa taamaasillutik sætsit sisamaat aqqusaartussanngorpaat. Arnat unammineranni sætsit pingajuanni KTVE siuarsimalluarpoq, assiliivik illuanut saatilaannguariarlugu taakku malinnaaffigeqqilaarsinnaavagut. Sætsini siullerni marlunni KTVE ajugaareerluni maannakkut 14-eraaqqavoq. PVN maannamut pingasuinnarnik pointinnaqqasoq. Aviaja Kreutzmann arsamik aallartitsivoq. Qanormita. Taamaammita naggaserneqassava. Ai. Tassalu sisamassaa PVN pointinnappoq. Maannakkullu arsamik aallartitseriartuussaaq Christiane Mikaelsen. Ai, aamma KTV pointinnappoq. Maannakkut KTV 15-eraarpoq, PVN sisamaraaqqasoq. Sætini siullerni marlunni KTV ajugaareernikuulluni, tassa maannakkut uani unamminermi ajugaanissaminut periarfissagissaartorujussuuvoq. Tassa aamma finale angoriaannaavaat AVI-mi ajugaanikuugamik. Uani ajugaanni pointit marluk pissarsiarissavaat. PVN pointinnaqqippoq tallimaraarlutik. KTV 15-eraaqqasut. Maannakkullu Cecilie Holmgaard Nielsen arsamik aallartittussanngorpoq. Arsaq ikaaqqarluinnarpoq. Aammalu KTV pointinik pissarseqqippoq. 16-eraarlutik PVN tallimaraaqqasoq. Angutit unammineranni sætsit akornanni oqaloqatigiinnissamut piffissaliunneqartut minutsit pingasut ungainnannguaq naammassissapput. Taamaasippalu sætsit sisamaat aallartittussaassalluni. Belinda V. Lange PVN-imik pointinnatsitsilluni illuatungaanoorivoq. Nukaaq Berglund maannakkut arsamik aallartittussanngorpoq. Nukannguaq Berglund. Aamma KTV pointinnappoq. Maannakkut 17-issaa pointinnapput, tassalu unammisut malinnaaffigisagut sætsit sisamaat aallartissallugu piareermata. Taakkunannga malinnaanerput nangissavarput. Sætini siullerni GSS ajugaavoq, sætsit pingajuanni KTVI, taamaasilluni KTVI aamma GSS sapaatiuppat poorskip ulluani nalunaaqutaq ullup qeqqanut finalertussanngorput. Unamminermini siullermi sætsit tallimaat aqqusaarnikuugaat, pointinik marlunnguaniugunarpoq. KTVI ajugaaqqalaarnikuulluni. Uani siullermaarlutik pointinnapput GSS, massakkut Jesper Vitsis aallartitsissoq. Uani sætsimi KTVI ajugaasagaluaruni taava sætsit tallimaat ingerlanneqassaaq. Henrik Martinsenip smashertakkani iluatsikkiartuinnarpai. Iluatsikkiartuinnaavippai. Anguallaanngikkaluarluni pissinnikkaagami. Assa. Peter Rosingip sakkortungaatsiartorsuarmik illuatungaanerugaluarpaa, arsarli anivoq. Inuusuttunnguit tatigineqarnertik assut atorluarpaat. Ai, inali arsaq aallarteriarneqarpoq, iluatsinneqanngilaq, taamaasilluni GSS aappassaa pointinnappoq. Tamarmik marloraarput. Sulunnguaq Ilinnguakkeeq aallartitsilerpoq. Jaakko Aqqap sakkortuumik pasikkaluarluni illuatungaani siullermeerpoq. Mika Olsen illuatungaanerulermini iluatsitsivoq. KTVI pingasoraarpoq. GSS marloraartoq. Mika Olsen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Nukappi Fontaine asserneqanngikkaangami. Suu. Illuatungaaneruallaqqeqigami. Taamatut periarfissinneqaraangami pointinnatsitsikkajuttarpoq. Peter Rosing, GSS aallartitsilerpoq. Jakob Thomassen illuatungaanerualluarpoq. Aamma. Julian Papi Kofod illuatungaanerualluarmat GSS pointimik ataatsimik siuarsimalaalerpoq. Michael Lennertip arsartuni oqaluutinnguatsiarpai netsit qanilluallaarnagit arpalersornissamut inissaqartitsiffiusumik inississimanerulaalissasut. Nukappi Fontaine. Peter Rosing. Ui. Pointinnatsitsivoq. Taamaasilluni GSS tallimaarpoq. KTV pingasoraartoq aajuna netsit attorlugit arsaq ingerlaarnermini akunnattoortitsigami. Piitaq Lundblad arsamik illuatungaaneruvoq. Aninersoq natornisigineqatsiarpoq. Arsaq. Aana Holger Petrussen ussersoraluarpoq arsaq anisimasoq. Taava angumerinngitsuinnarparput kisianni tassa dommeri aalajangiinera naalagaasarpoq. GSS taamaasilluni arfinileraarpoq. KTV pingasoraartoq. Uani. Apeqqutaalluni Ujuansinnguaq Kreutzmann sapaatiuppat poorskip ulluani finalernissamut ippigisaminik iluarsiiminerusimassanersoq. Apeqqutaalluni sapaatiuppat poorskip ulluani finale GSS-ip aamma KTV-ip unamminissaat pissanganartarujussuuriaannaavoq. Taamaappoq. Aamma unammineq siulleq aallaavigissagutsigu pikkunartorujussuarmik tassani unamminikuupput. Jasper Witzes pointinnatsitsivoq. 8-4. Aamma ataatsimeersuarnermi eqqaaneqartoq ilagivaat dommerit peqatigiiffeqalernissaat. Taannalu sulissutigineqassaaq piffimmi aggersumi peqatigiiffiup pilersinneqarnissaa. Jakob Thomassen maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Ai. Massakkut GSS-ip arsarneq iluatsinneruaat uunginik. Nukappi Fontaine. Qulingiluarput, KTV tallimaartut. Tassa imaappoq aqagu arfininngornermi angutit bronzennanniunneranni unammisussat tassaalerput I-69 Ilulissaninngaanneersoq aamma AVE Maniitsuminngaanneersoq. Unamminermi tulliuttumi malinnaaffigisassatsinni taakku unammisussaapput, taanna bronzennanniunissamut aamma kissassaatigut taasinnaavarput. Taamaappoq. Arsaq attorneqarsimammat illuatungaanut GSS-imut. GSS pointinnassutigivaa massakkullu. Julian Papi Kofod aallartitsilerpoq. Henrik Martinsenip torralliullugu. Smassit. Smasserpaa. Iluarsigaluttuinnarlugillu. Suu. Una unammineq naammassiniarunarpaa. Point pingasunnguit nikingassutaapput. Isumalluutissaasinnaanani taamaasillugu aamma iliminut takutippaa. Suu. Peter Rosing. Sakkortungaatsiartorsuarmik ismassingaat timimik unitsinneqareersoq suli ingerlavoq. Aamma Holger Petrussen assarlualaavippaa. Agapi Fontaine. Siusnaalaalerpaat. Kakkaak. Assa. Suli aamma akorneqarpoq. Nuanneq. Agapi Fontaine. Aamma. Suli. Suli. Illuanut. Jens Pavlicis. Ai. Netsit attorneqarput. KTVI pointinnassutigisaanik. Dommerip aalajangiinera tassa naalagaami KTVI pointinnappoq. Attuisoqarsimagami netsimut. Jens Pavlicis massakkut akorneqarlunilu pointinnassutaasumik. Jens Jørgen Petersen torrallalluinnarlugu sakkortoorujussuarmik Jens Pavlicis massiisoq akoramiuk illuatungaanerlugu. Pointinik nikingassutaasoq taamaasilluni ataasiinnanngorpoq. Jens Jørgen Petersen arsamik aallartitsilerpoq. Nukappik Fontaine asseriartoqanngimmat taama pisoqartillugu pointinnatsitsisarneri amerlasaramik. Suu. Uani aamma taama pisoqarpoq. Uani aallarterisoqalaarniarpoq. Arnat unammineraanni KTVI sætsit pingajuanni 23-18-imik siuaqqavoq. Aallarteqqipput. Holger Petrussenip illuatungaanerugakkani iluatsinngimmagu GSS pointinik pissarsivoq aqqaneq aappassaa pointinnalluni. 12-9, Jesper Vitsis aallartitsilerpoq. Aamma. Aamma GSS pointinik pissarseqqippoq. Holger Petrussenip qungujulaarluni. Dommerimut ussersortoq nujaannguaq attoqillappai. Tassa finale angoreeramikku unammineq una qanorluunniit naammassineqaraluarpat finalemut anngunnertik KTVI-minngaanneersoq annaasissaagunnaarpaat. Ajunngikkaluarpoq. Suu, tassa taama. Suu. Uanga illuanerusussaq eqqarsarluanissaa. Taanna uanga inorsalaartarnikasiga. Ajunngikkaangat siltarna. Aamma. Qasuliuvoq. Sumiorpaluutaa ersarippalungaarami. Taamaappoq. Taamaalluinnarpoq. Massakkut Jesper Vitsis GSS aallartitsilerpoq. Smashertakkani kingullertigut iluatseqattaaraluarsinnarlugit Henrik Martinsenip una smasheriakkani iluatsinngimmagu GSS 14-issaa pointinnappoq. Jesper Vitsis arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arnat unammineraanni aatsaarluinnaq KTVI 3-0-imik sætsitigut ajugaavoq. Ui. Suli nalunarpoq bronzennanniunnermi KTVI-p kikkut unammiumaarnerai. Henrik Martinsen arsamik aallartitsisussanngorpoq. Tassa arnat bronzennanniunneranni KTVI-p kikkut unammiumaarneraat suli nalunartoqarallarpoq. Mika Olsen, Jaakuaaq Thomassenimut, Jaakuaqqap iluatsimmagu aqqanilissaa KTVI pointinnappoq. Massakkullu Henrik Martinsen aallartitsilerpoq. Peter Rosing. Aamma asserneqarluni. Mikakkut HK-llu asserluaramikku. Pointerpaalunni kinguaqqalaaraluarneq allanngulertorsinnaasarami. Suu. Rune Poulsenimi. KTVI pointerpaalunni kinguaqqalaaraluarsinnarluni maanna pointinik marluinnarnik kinguarsimalaarpoq. Peter Rosing sakkortoqisumik smasheruvoq akorneqartumilli. Barnabas Kreutzmann assut tigusillaqqinninni iluatsittarpaa. Aamma. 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 Holger Petrussenip asserluarlugu pointinik kiassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Ataasiinnanngorpoq. Massakkut Henrik Martinsen aallartitsilerpoq. Sumut. Tassa arsaq sungiuaartikkamiuk. 14-14. Tassalu uani sætimi KTVI ajugaassappat sætit tallimaat aqqusaarneqartussanngussalluni. Henrik Martinsen aamma aallartitseqqilerpoq. Tamatumuuna iluatsinnagu GSS-ilu pointimik ataatsimik maannakkut siuarsimaqqilaalerpoq. Sulunnguaq Ilinnguakkiaq aallartitsivoq. Julian Papi Kofod illuatungaanerugakkani ungasippallaamut tutsimmagu maannakkut KTVI pointimik pissarseqqippoq tamarmik 15-eraarlutik. Mika Olsen massakkut aallartitsivoq. Holger Petrussen pointinnitsitsigialluinnaqqissaarpoq, suli ingerlavoq. Totti Fontaine. Arsaq ungasippallaamik tutsillugu. Taamaattumik KTVI pointimik ataatsimik siuarpoq. Pointerpaalunnik kinguarsimalaaraluarnikuullutik uani sætimi. Mika Olsen piararpoq. Arsaq nikaanngilaarpoq, taamaasilluni pointinik marlunnik KTVI siuarsimalerpoq. Team timeout. GSS-iminngaanniit piumasarineqarpoq. Modtagning. Modtagning. Ilumut. Modtagning. Sussa, apulluin. Ila. Ila. Apullu. Aamma siulinnartumut. Aamma. Ila. Illuatungaani qassaatigin. Ila. Nammineq unammineq. Two. Two. Hey! Tassa taanna marlunngornermiilli immaqa sætini tamaani tusartagarput. Modtagning. Arsamik tigusineq, aap. Mika Olsen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. KTVI 17-eraaqqavoq. GSS 15-eraaqqasoq. Arsaq nikaaqqarluinnarpoq, suli ingerlavoq. Ei. GSS-ili pointinnappoq. 17-16. 16-eraarpoq GSS. KTVI 17-eraartut. Joshua Jørgensen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Arsaq angumeqqarluinnarneqarpoq Holger Petrussen. Aamma. Aamma angumeqqarluinnarlugu. Illuatungaanoorpaat. Nukappi Fontaine. Smashiisoq asserneqarpoq. Arsaq anisinnagu tutsinneqarluni taamaasilluni attanissaa KTVI pointimik pissarsivoq. Holger Petrussen. Massakkut aallartitsinissaminnut piariilerpoq. Illuatungaaneeriarneqartoq. GSS-iminngaanniit iluatsinneqanngimmat KTVI pointinik pissarseqqippoq. Tassalu uani sætimi ajugaassagunik sætti tallimaat aqqusaartussanngussallugu. Nukappik Fontain. Angumeqqarneqarporli. Pilutarp Lundblad. Pointinnatsitsivoq. 17-issaa. 17-19. Namminerlu aamma aallartitsissaaq. Netsit qulaannagit taamaasilluni 20-ssaa KTVI pointinnappoq. 20-17. Jakob Thomassen aallartitsissaaq. Tassa. Assa. Sakkortungaatsiartorsuarmik Nukappik Fontain illuatungaaneerimmat GSS 18-issaa maannakkut pointinnappoq. KTVI 20-aaqqasoq. Sætini siullerni marlunni GSS ajugaanikuuvoq. Sætsit pingajuanni KTV ajugaalluni. Oj. Nukappik Fontain illuatungaaneeriarnermini iluatsitsinngimmat KTV-ip uani sætimi ajugaasinnaanissani qanillimiallaqqippaa. 18. 21-18. Rafael Rosing aallartitsilerpoq. Pointimillu pissarseqqipput. 22-18. Qanormita una naggaserneqassava? Jasper Witzes pointinnatsitsivoq. 19-eraarput. 19-22. Aajuna netsit qeqqata tungikanniani inissittoq. Atermut tutsikkaa. GSS pointinik pissarseqqippoq. 20-22, point nikingassutaasut marluinnanngorput. Julian Papi Kofod maannakkut arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Arsaq angumeqqarluinnarneqarpoq. Jasper Witzes. Aamma. Kortmessimik iluatsitsivoq, pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Sulunnguup tuniseriarnissani ilikkarluarsimavaa Jespermut. Suu, taakku imminnut sungiusaqatigiilluartarsimarpasipput. KTV pointinik pissarseqqippoq. 23-21. Jens Jørgen Petersen, KTV, aallartitsilerpoq. KTV-lu sæt boltimik maanna pissarsivoq. Pointi ataatsimik ilasinnaagunikkit. Femte sæt aallartissavaat. Ai, uanili iluatsinngitsoorpaat. 22-24. GSS pointinnappoq. Jesper Witzes aallartitsissoq. Ala. Måleqqarneqarpoq. Nipaarulluinnarpoq. Suli arsaq ingerlavoq. Holger Petrussen. Pissanganaq. Arsaq aamma illuanut pivoq. Suli. Henrik Martinsen. GSS pointinik pissarseqqippoq. Joshua Jørgensen pointinnatsitsimmat. Ataasiinnanngorpoq. 23-24. Jesper Vitsis aallartitsilerpoq. Suli setbolteqarpoq KTVI. Arsaq ilaamut. Attuutingajaavippoq. Holger Petrussen. Ai, uani anivoq. Tassalu KTVI uani sætimi ajugaammat sætti tallimaat aqqusaarneqartussanngorpoq. 25-23-mik KTVI. Tassa aamma siullermik naapikkamik aamma taamatut sætti tallimaat angullugu ingerlagami. Taamaattumik sætti tallimaat ingerlanneqartussanngorpoq. Pissanganassaarlu uani sætti tallimaat kikkut iluatsitsinerussanersut unammisut naligiittorujussuugamik. Minutsit pingasut qaangiuppata aallarteqqissapput. Tassa imatut inissipput tamarmik uani sættimi pissarsigamik KTVI nuappoqaarneratut finalimut angunnikuupput. Tassalu uani ajugaanissaq kikkut nummer et-inngussanersut paasinarsissaaq. Arnani unammisussat tullinnguuttut tassaapput AVI aamma C70. Taakkua kissasserlutik aallartikannilerput. Unammineq siullermi KTVI PEV-imut ajugaapput. Uani KTV unammineranni Ujuansinngooq Kreutzmann amigaatigineqarpoq kisianni paarlattaasut aamma ajukkunnanngilluinnaqqissaarlutik unammineq ingerlappaat. Volleyballimik sungiussisimalluarlutik takutippaat tamanna. Maannakkut erniinnannguaq sætti tallimaat aallartinneqassaaq taannalu 15 tungaanut ingerlanneqassaaq. Angutit unamminerat naammassippat. Taava AVS I-69 unammissapput. Naak kukkuleqaanga. Ullumikkut tallimanngornermiipput AVI. Taamaattumik imatut tulleriiaarneqarput. Angutini AVI I-69-ilu unammissapput tungaannaq. Arnat I-69 C70-ilu unammissallutik. Sætti tallimaat aallartissallugu arsartuusut maanna piareermata dommerit allassimasuutini misissuataalaallarpai. Kikkut qanoq tulleriinneqarlutik suminikkorfanerat misissuataarneqareermat. Jasper Vittus sætsit tallimaanni arsamik aallartitsivoq. GSS-ilu pointinik pissarsivoq. Michael Lennert maanna sætsit tallimaanni isersimatinneqarpoq. Tassa Michael Lennert aamma Sulunnguaq Ilinngivikkeeq qummoorusartutut iniminnik paarlaatillattaasarput. Illuatungaaneruarneqartoq iluatsinneqanngimmat KTVI pointinik pissarsivoq. Pointillu 15-issaata tungaanut maannakkut sætsit tallimaat ingerlattussaavaat. Henrik Martinsen, KTVI, aallartitsivoq. Jaakuaq Thomassenip smasseriakkani iluatsimmagu KTVI pointinik pissarsivoq. Seeqqaaqqissinnaavarput KTVI finalimut aamma angummat. Poorskip ulluani ullup qeqqanut aallartittumik finalimi GSS unammissallugu. KTVI maanna pingajussaa pointinnappoq. Una unammineq qanorluunniit inerneqaraluarpat kikkut finalertussaanneranut allannguinavianngilaq. Una unammineq sioqqullugu imatut inissisimasoqaraluarami GSS sætsitigut 3-0-imik ajugaassagaluarpat I-69 finalimut angunnissaminut suli periarfissaqalaartussaagaluarami. Massakkut. AVI sisamassaa maannakkut pointinnappoq. KTVI. KTVI. Aap, AVI-kkunuku tullinnguuttut aatsaat. Massakkut Henrik Martinsen, KTVI, aallartitsinissaminnut piareerpoq. Arsaq illuatungaaneruneqartoq pointinnassutaavoq. GSS aappassaa pointinnappoq. Michael Lennert arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Holger Petrussenip smasseriakkani iluatsippaa, GSS-ermiut arsartuisa ilaat eqqorsinnarlugu utersaarsimasoq dommeri naliliivoq, tamanna GSS-ermiut isumaqatiginerpasinngikkaluarpaat, natsit una sukarutaat qaqortoq eqqorsinnarlugu arsaq utersaarsimasoq oqalunnguatsiarunaraluarput. Arsaq anivoq. Taamalu GSS pointinik pissarsilluni. Mikap inisseriaraluaramiuk. Eqqarsaataa ajunngikkaluarpoq. Suu, sakkortunaalaarlugu anisittooramiuk. Julian Papi Kofoed aallartitsivoq. GSS. Arsaq anisimanngitsoq Tobias Møller ussersorpoq. Suu, titarneq eqqoramiuk. Taamaasilluni pointi nikingassutaasoq ataasiinnanngorpoq. Aamma arsartut malunnarpoq dommerinik sunniiniartarput. Suu. Aningaarlugu immaqa aninngikkaluaq, imaluunniit aninngimmaarlugu anigaluaq. Suu. Uanili aningaatsiartoq takusinnaavarput. KTV arfinilaaqqaarpoq, Holger Petrussen aallartitsilerpoq. Pilutaq Lundblad illuatungaanerunermini iluatsitsivoq. Taamaasilluni GSS tallimassaa pointinnappoq. 5-6. Massakkullu Pilutaq Lundblad aallartitsivoq. Illuatungaaneruarneqartoq. Salloqittaalluni pakasaavillugit arsaq sakkukitsunnguamik illuatungaanut nakkartippaa. Holger Petrussen. Holger Petrussen. Massakkullu Jakob Thomassen. Arsaq illuanut tikaaqqarluinnarmat GSS pointinik pissarsivoq. Arfinileraarlutik KTVI maannamut arfineq-marloraaqqasut. Aamma pointinik pissarseqqipput, tamarmik arfineq-marloraarsimalerput. Nukappi Fontain aallartitsilluni piararpoq. Nitsit qulaatinngilaarlugit. Taamaasilluni arfineq-pingajussaa KTVI pointinnalluni. Paarlaapput. Suu, tassa sætsit tallimarimmassuk pointit arfineq-pingajuannut killinnermi ilaminnik paarlaattaramik. Rafael Rosing aallartitsinissamut piararpoq. Dommeri utaqqilariarlugu. Kikkut sumi nikorfanerat allattukkatigut misissorneqareeriarpat taava unammineq aallarteqqissinnaalissaaq. Tassa KTVI arfineq-pingasoraartuuvoq, ukua nerrivimmut nakkutilliisut pointinut nalunaarsuiffiani tamanna aamma allanngortinneqalaartussaagami. Aamma aallarteriagaq iluatsinneqanngilaq. Taamaasillutillu tamarmik arfineq-pingasunik maannakkut pointinnassimalerput. Joshua Jørgensen, nummer 12. GSS aallartitsivoq. Henrik Martinsen. Uani unamminermi ajunngivissumik takutitsisoq. Iliminik pointinnatsitsivoq. Qulingiluassaa. Uanga toqqaasinnaagaluarama kampens spillerit toqqassagaluarpara. Assorujussuaq arsarluarpoq, takutitsilluarpoq. Arsaq angumaneqareersoq suli ingerlavoq. Jasper Vichs inersilaannguarlugu Michael Lennert inissiimmat qulissaa KTVI pointinnappoq. Maannakkullu Jens Jørgen Petersen arsamik aallartitsissalluni piareerpoq. Angugerivaat. Julian Pape Kofod illuatungaanerunermini iluatsitsimmat GSS pointinik pissarsivoq. Qulingiluaraarluni KTVI quleraaqqasoq 15-ip tungaanut maanna sætsit tallimaanni ingerlapput. GSS-iminngaanniit Jesper Vichs massakkut aallartitsinissaminnut piareersarpoq. Michael Lennert pointinnatsitsivoq. Tamassalu maanna tamarmik quleraarlutik naligiilerput. Jesper Vichs aallartitsivoq. Arsaq angumeeqqarneqarpoq. Netsit attorneqarsimapput. GSS-ip pointinnassutigisaanik. Taamaalilluni siuarput pointimik ataatsimik. 11, taavalu nummer 11 aallartitsissaaq. Arsaq anivoq, tamarmik aqqanilaarput. 11, 11, 11-ertitsimmat. 11, 11, 11. Massakkullu nummer 10. Henrik Martinsen maannakkut arsamik aallartitsivoq. Angumeeqqaraangamik natermut tulersorisaq. Michael Lennert takasaavoq. Ilinnut aqqaneq aappassaa pointinnatsillugit. Rutininik atorluarlugu. Misilittakkanik atorluarlugit taamaalilluni pointinnatsitsivoq. Michael Lennert aallartitsilerpoq. Eqqaamanerlunngikkukku aamma Qeqertarmiut unammiuaarneranni Michael Lennert dommeriujartornikuuvoq. Aqqaneq aappassaa KTAV pointinnappoq. 12-12-eraluarput. Aap, tamarmik aqqaneq marloraarput. Allattukkat pointinnattutigut misissuataarneqaqqissaareeriarpata. Aalajangiunneqarumaarpoq pointitigut qanoq inissisimanersut. GSS aqqanileraaqqasoq nalilerneqarpoq. Atuussuli kiseqqissaarneqarput. Tassa pointinnattoqarnerit tamarmik allattorneqartaramik. Taakkulu allattukkat najoqqutaalugit qasseriarluni pointinnattoqarsimanersoq maanna misissoqqissaarneqarpoq. KTAV aqqaneq marloraaqqalluni siuaqqavoq, GSS aqqanileraartoq. Mika Olsen, KTAV, aallartitsivoq. Inissisimanermi kukkusoqarpoq. 12-12-imut pointinnassutaasumik. Sungiusaasuusup Mika Olsenip ilumut tamanna eqqortuunersoq paasiniarlugu dommeriusoq Tobias Møller maannakkut oqaloqatigivaa. Atu takussavarput tamanna pointimik naleqarumaarnersoq. Suli aalajangivinneqarunanngilaq. Ilumut inissisimanermi kukkusoqarsimanersoq. Tamarmik aqqaneq marloraarput. Julian Papi Kofod arsamik aallartitsivoq. GSS inissisimanermini kukkussimavoq. Kukkussimasoq nalunaarutigineqarpoq. Pointinnassutaassanngilaavoq tamanna, 12-12. Dommerit naliliinerliulaartassappat taanna tupinnanngilaq. Tupinnanngilaq. Unamminerpassuit ullormut dommeriusarput unamminerit tallimat missiliorlugit dommeri ataaseq dommeriusarpoq. Tassalu unamminerit nalunaaqutaq akunneri marluk missiliorlugit ilaannikkut sivisussuseqarsinnaasarlutik. KTAV pointimik pissarsivoq. 13-13. Mika Olsen arsamik aallartitseriartussanngorpoq. Unamminermini siullermi sætsit tallimaanni KTV 15-13-imik ajugaanikuuvoq. Uani set og matchbold. Matchbold pissarsiarivaat. Tamannalu angoqqissineraat uani paasisaarput. Mika Olsenip arsaq aallartilerpaa. Ala. Jaakku Aqqap. Ala. Eqqarneqarpoq. Aamma naammassineqassava Nukapi Fontain ammoortuavillugu 14-14. Tassa maanna 16-imoortussanngorput. Unammineq assut naligiiffiuvoq. Sættini siullerni KTV aallartinniasaarsinnarluni sættit pingajuanniit arsarnerminik iluarsiallatsisorujussuugami pointinnaqqippullu. Sæt og matchbold pissarsiareqqillugu. Johansenngooq isersimavoq. Naamik, Holger Naamik. Petruseniuna. Johansenngooq assingutittorujussuanngorluarpara. Taava unammineq tulleq kinguaatulaassaagut. Tassalu 15-15. 17-imoortussanngorput. Nukapi Fontain massakkut aallartitsissaaq. KTV sæt og matchboldimik pissarseqqippoq. Pingajussaat. Jakob Thomassen. Sæt og matchbold pingajussaat. Aamma 16-16. Tamanna tassa 18-imoortussanngorput. Aamma ualeq naanialeqaat. 16-16. Tallimanngortannaartoq. Nummer 12, Joshua Jørgensen, aallartitsivoq. Kikkummita uani sæt og matchboldiinnassappat GSS-ermiut. Sæt og matchboldiinnapput. Sæt og matchboldit pingasut KTV-ip aqqusaareerai. GSS-imut sæt og matchboldi siulleq. Ala. Tassalu uani. Tassalu GSS ajugaavoq. 18-16. Aakakkua KTV-minngaanneersut nuannattorujussuupput. Nuannaarutigisaa tassaavoq KTV finalimut angukkami. Una unammineq sioqqullugu imatut inissisimasoqaraluarami GSS 3-0-imik ajugaassagaluarpat I-69 suli finalimut angunnissaminut periarfissaqarsinnaalluni. Aamma 2-0-imik killikkaluarput. Suu. Tamatuma kingorna pissutsit allanngorput. Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput kapisikkallalaariarlugu I-69-ip angutitaasa aamma AVE-p unamminerat aallartileriarpat Maniitsup timersortarfianinngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput. Spil.gl, Optimik aammalu onlinemik unammiffik. Spil.gl, Nukissiorfiit, Tele Greenland aammalu Greenland Volleyball Aqissiarlu aningaasaliisoralugit nunatsinni volleyballimik pissartanngorniunnerit aallakaatinneqarput.